Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Бүгенге сығарылышта. Құрылтай тауышы булырға тейеш беҙҙең уйҙарыбыҙҙы бөтөн Құрылтайҙың уйҙарын, идеологияһын халыҡҡа апарып еткереү. Ҡоролтай тауышы. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы үҙ баҫмаһын булдырҙы. Ну и также возвращаю вот эту оригинал самой фотографии 1960 года, где изображен Мухаммед Асхат с мамой и сестрой Нажией, и фотографию, где Мухаммед Габдулхай в конце 60-х годов. Бу аттарҙан ашҡаны ғүмер. Башҡорт милли хәрәкәте етәкселәренең береһе. Граждандар һуғышында үҙ полкы менән Ҡытайға эмиграцияға китеүсе. Аҙаҡ Японияла Япон мөхбире журналын нәшер итеүсе Ғабдулхай Ҡорбанғалиевтың варифтары фәнни-ғәмәли конференция уҙғарҙы. Мөхбир, башҡорт тауышы, Салауат, башҡорт атлылары һәм Ҡоролтай тауышы. Былары башҡорт халҡы зыялылары тарафынан төрлө йылдарҙа нәшер ителгән милли баҫмалар. Быйыл июнь айында бөтә дөнья башҡорттары башҡарма комитеты ҡарары менән ойошманың Ҡоролтай тауышы исемле газетаһы нәшер ителә башланы. Һүҙебеҙ айына бер тапҡыр Башҡортостан газетаһына ҡушымта булып сығарылған ошо газета тураһында. Төплө алғанда инде беҙҙең Құрылтай тауышы булырға тейеш беҙҙең уйҙарыбыҙҙы бөтөн Құрылтайҙың уйҙарын, идеологияһын халыҡҡа апарып еткереү. Ҡоролтай тауышы ҡушымтаһы 1917 йылдың 14 июнендә тәү тапҡыр донъя күргән Башҡорт иттифағы бюроһының мөхбире, йәғни хәҙерге Башҡортостан газета эсендә баҫыла башланы. Тәжрибәле журналистарҙан мөхәрририәт тупланған. Башҡортостан газеты беҙҙең идеяны хуплап ҡаршы алды. Уларға мин бик рәхмәтлемен, сөнки башлап ебәреүе һәр ваҡыт ҡыйынға тура килә. Ләкин бына мин ҡушып әйтер инем, проблема шунда, беҙҙең уҡыусыларыбыҙҙан әлегә хаттар юғараҡ. Сөнки һәр гәзит, һәр баҫма ул үҙенең уҡыусыһы менән көслө. Матбуғат, тарих һәм тормош йылъяҙмаһы ул. Ҡушымтаның тәүге һанында уның маҡсаттары һәм эш йүнәлеше билдәләнде. Иң мөһиме халыҡ менән бергә булыу, уның тын алышын тойоу һәм газета биттәре аша бар ҡитғаларға таралған милләттәштәребеҙ менән бәйләнештә тороу ине. Ҡуйылған бурыстар үтәләме? 3 хан донъя күргәндән һуң мөхәрририәт ағзалары ошондай һорауҙарҙы асыҡларға йыйылды. Ошо Ҡоролтайҙың тауышын, Ҡоролтайҙың идеяларын, пландарын халыҡҡа еткереүсе беҙҙең башҡорт теле уҡытыусылары бүгенге көндә. Телде һаҡлаусыла, тәрбиә биреүселә ошо башҡорт теле уҡытыусылары. Шуның өсөн һәр бер башҡорт теленең уҡытыусыһының өҫтәлендә ул ятырға тейеш. Именно ул гәзит ҡасан уҡымлы була, әгәр үҙҙәре яҙһалар. Беҙҙең башҡорт теле уҡытыусылары күп кенә материалдарҙы яҙып бирәләр. Ҡоролтай тауышы халыҡ трибунаһы була аламы? Йәмәғәтселек фекерен ойоштороуҙа мөһим роль уйнаймы? Яртыһынан күберәге ауыл ерендә төпләнгән халҡыбыҙ үҙенең хоҡуҡтарын беләме? Әллә бөтөн проблемалары менән үҙ-үҙенә йомолғанмы? Нисек итеп уны үҙ фекерен, үҙ һүҙен әйтергә өйрәтергә? Мөхәрририәт ағзаларын ошо һорауҙар борсой. Халыҡ менән бәйләнеш беҙҙең әлегә бәйләнештә, социаль силтәрҙә бәйләнештә һәм Фейсбукта беҙҙең бит бар бит инде Ҡоролтай бите. Шунда туранан-тура минең үҙемә хат яҙалар. СМС хат алышабыҙ. Шунан үҙҙәренең теләктәрен дә, тәнҡит һүҙҙәрен дә шунда уҡ яҙалар. Тәнҡит һүҙҙәрен шунда уҡ үҙебеҙҙең коллективҡа еткереп барам инде. Бына ситтәге башҡорттар менән Швейцарияның Айһылыу Йәнтүрина Дарлис менән дә шул уҡ Фейсбук ярҙам итә аралашырға. Татарстандан да, Пермь крайынан да ҡыҙҙар менән аралашабыҙ бит инде. Сайтта ҡабатлап күрһәтеү ҙә урынлы тип уйлайым. Йәштәр ғөмүмән сайтты ғына ҡарай бит инде. Өлкәнерәк йәштәгеләр беҙҙең ағай-апайҙар ҡағыҙ тотоп, гәзит тотоп уҡығылары килә. Шуға беҙ 2 аудиторияны алырға тырышабыҙ шулай итеп. Башҡортостан ҡалаларында, эре ҡасабаларҙа, уларға яҡын урынлашҡан башҡорт ауылдарында йәшәгән милләттәштәребеҙҙең яҙмышы тураһында бөтөнләй хәбәрҙәр түгелбеҙ. Өфө районы биләмәләрендә тороп ҡалған тарихи башҡорт ауылдарында ошо ерҙең тарихын белгән, ерле мәҙәниәтте һаҡлаусы оло быуын вәкилдәре йәшәй. Уларҙың көнитмеше һәм мәҙәниәте лә иғтибарға лайыҡ. Мына ошо залда беҙ күптән түгел генә ҡала башҡорттарының үҙен һаҡлау мәсьәләһен ҡараған инек. Бына ул Өфө ҡалаһының ғына түгел, беҙҙең Өфө районы халҡына ла ҡағылалыр тип уйлайым.
Башкорттар әлбәттә безнең күпләп менә әлеге көндә менә авылларның исеменә генә игътибар итәләр. Шамонина, Дорогина, Жукова авылларында теге программа буенча яшьләр бик күп күчтеләр бит инде ул авылларда. Көчле, матур яшь гаиләләр килде. Балалар баксалары асылды. Матур гаиләләр турында без үзебезнең газеталарда язарга тырышабыз. Әмма ләкин менә монда ныклап эшләргә кирәк дип уйлыйм. Ханап киткән авылларда шул кадәр матур гаиләләр бар. Бәләкәйдән без үз телебезгә ихтирам арттырырга тиешбез, өйрәтергә тиешбез, гаиләннән башларга тиешбез, мәктәпләрдә дәвам итәргә тиешбез дип уйлыйм. Һәм монда курылтайга бик нык кына эшләргә кирәк. Газетаның тәүге һанында ук укучылар арасында иң һәйбәт очерк, мәкалә һәм хәбәрдәргә конкурс игълан ителгәйне. Бүген авыл калалардан, сит төбәктәрдән байтак мәгълүмат тупланган. Акрынлап халык хәбәрселәре мәктәбелә оешыр тидәр редакциялар. Иң мөһиме, телһез башкорт булмаек дигән лозунг менән яшәй улар. Алда нидәдер ул информационный газета булып калырга тиеш түгел. Ул безнең булырга тиеш нидә төпле идеолог нигездә эшләнгән безнең номер булырга тиеш. Безнең бит бүген еребездә, Башкортстан ерендә, күрше төбәкләрдә безнең башкортлар матур башкорт гаиләләре бар. Матур яшьләребез бар бүгенгә. Матур итеп эшкуарлык буенча эшләп киткән, матур итеп дөньяга киткән, балаларын кеше итеп укытып сыгырган. Шундай күренешләрне без халыкка апарып биткәргә тиешбез. Хак һүз әһәмиятен бер вакытта ла югалтмай, ә инде ак кагызга төшкән һүзнең бәсе күпкә артык. Корылтай тавышы газетаһы халкыбызның үз аңы уянган, яхшы гамәлдәргә юнәлеш алган бер мәлдә сыга башлавы менән мөһим. Уның мәктәбен үткән билдәле спортчылар остазларына хөрмәт менән «Вы наш папа Ю» дип өндәшер булган. Япония дзюдоһы буенча Ю хәрефе иң югары камиллыкты аңлата икән. Был һүзләр СССРның, РСФСРның атказанган тренеры, классик, ирекле милли көрәш, дзюдо буенча спорт мастеры Харис Йосипов турында. Бөтә дөньяга билдәле якташыбызның Көньяк Уралда дзюдо мәктәбенә нигез һалучы данлыклы спортчының исемен мәңгеләштерү максатында уның туган ере Салават районының Аркавыл авылында елда милли көрәш турниры узгарыла. Был ярыштарды көрәшченең эшене дәвам итүче улы Бөтә Рәсәй Билбаулы көрәш федерациясе президенты Марис Юсупов һәм Силәбе өлкәһенең дзюдо һәм самбо союзы ветерандары оештырды. Уларның күбеһе олы яшьтә булуларына карамастан хәзерге вакытта ла ветерандар турнирларында сыгыш яһай. Силәбе калаһынан алып Аркавылга тиклем автосәяхәттә 300-гә якын спортчы катнашты. В следующем году заложим сквер на этой улице и будем каждый год высаживать там деревья, благоустраивать как-то, потому что вывески висят с именем Хариса Юсупова на домах, а мало кто знает, что это за человек. Надо посмотреть, поддержать юных батыров. Салаватская земля всегда ими славилась. Я думаю, она в дальнейшем будет рождать и воспитывать и поэтов, и батыров, и работников сельского хозяйства, и вообще творческих людей. СССР һәм Рәсәй кимәлендә югары үрдәргә ирешкән спорт ветерандары тамаша кылганда спортта үзләрен сак хынай башлаган үсмер егетләргә көрәш еңел бирелмәне. Шулай да улар һынатманылар. Башкортстандан 12 команда Силәбе өлкәһе исеменнән Златоуст калаһы көрәшчеләре катнашты. 4 авырлык төркемдә 7 тиҫтәгә якын спортчы үз көсөн һынаны. Был турнирда Хариса Юсупова мен беренче урын алдым. Был турнирда мен уже 3-нче тапкыр. Менің тренерым Адик Гафурович. Көрәштем малайдар Дуванский райондан булгайны, Златоустан. Финалга Дуванский райондан сыккайным. Татаренко Никита. Көсті спортсмендар бөтәһеле. Харис Мунасип улын Аркавылда ихтирам менән итләйләр. Яше картына ярдәмсыл, кеселекле һәм кешелекле шәхес һәр вакытта ла якташтары менән бергә булган. Итән сагында һәр яй туган авылына кайтыр, яшьлек достары, кордаштары менән аралашыр булган. 1991 елда авылында ул мәсет төзеткән. Яшьләрнең күп булуы, көрәш, бигрәктә көрәш буенча ярышларда катнашулары безнең күңелгә бик якын тоела. Яшьләрнең спортка алыгуы, уларның яратуы бик һәйбәт. 7-нче тапкыр оештырылган был турнирга күренекле спортчының укучылары, уның дуслары килүе сарага олы мәртәбә өстәне.
Автосәяхәт Силәбелә Харис Мунасип улы исемен йөрөткән урамда митингтан башланды. Адак спортчы гомер буе эшләгән дзюдо һәм самбо буенча Олимпия уеннарына әзерлек үҙәге аша Башкортостанга юл алды. Автосәяхәттә катнашучылар юл ыңгайы Сыбаркүл районының Бишкил касабаһы мәктәбендә Силәбе милли көрәш мәктәбенең филиалын асуда катнашты. Малаядда милли батырыбыз Салават Юлаевтың, Харис Юсуповтың музейдары менән танышты. Отец его был богатырем, необычайной физической силы, что доказывается и его профессией. Он был кузнецом. А кузнец, вы сами знаете, в то время это человек, который являлся авторитетнейшим человеком в селе. Со всех окрестных деревень к нему приходили, и всегда он всем помогал. Мама его, жена его, мама нашего героя, тоже была героической женщиной, мать 6 сыновей. И всех 6 она воспитала как положено. И ярчайший пример тому – это наш Харис Мунасипович. Харис Мунасипович Юсупов турында һөйләгәндә күп һүзләр әйтергә кирәкмәй. Ул батыр. Салават Юлаевтан башлаһак, Харис Юсуповтан туктамаҫбыҙ, тагын да батырдар булыр. Сөнки безнең музейга гел генә малайдар киләләр. Алар көрәш менән булалар. Алар өйрәнәләр, алар үрнәк алалар. Алар һаман да еңүҙәргә ынтылып еңәләр. Иң зуры, әллә нинди чемпион булып китмәһәләр дә, алар ир-егет булырга өйрәнәләр. Харис Юсуповтың музейы 2014 елда асылган. Унда уникаль фотолар, батырдың еңеү наградалары, шәхси әйберҙәре һаҡлана. Посещение музея, мечети и открытие турнира памяти Хариса Юсупова это в ежегодном проведении турнира обязательная программа должна быть, потому что музей – это духовность, мечеть – это вера, ковер – это соревнование, это сила, то есть это все составляющие сильного, здорового, мудрого человека. Харис Юсуповтың хөрмәтенә оештырылган автосәяхәт һәм милли көрәш буенча турнир сектәрендә Салават районы менән Сыбаркүл районы хакимияттәре арасында артабанғы хезмәттәшлек турында килешелде. Рәсәйнең билдәле спортчылары тамаша кылган был мәртәбәле турнир унда катнашкан егетләрне яңа еңүҙәргә әйдәр һәм яшьләрнең киләсәктә югалып калмаясагына ышанысты уятты.